Cuotv liuz Tin-Hungh ganh nduqc dauh naaic mbuo mv haih bungx hnyouv nyungc. Mbuo zuqc, weic zuqc maaih ziex nyungc jaav, maaih ziex nyungc mv zien daaih, maaih ziex nyungc daaih mbuo hnangv gorngv yie sienx gorngv naaic yie mv zuqc gorngv taux weic zuqc mbuo mouz laanh mienh hnoi-hnoi oc. Yietc norm hnoi-hnoi maaih nyungc daaih jaav nyei jauv fai maaih nyungc mv zien nyei jauv fai maaih ziex nyungc daaih, mv gunv gorngv mienh fai mv gunv deic-bung fai haaix nyungc aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv. Weic naaic oc, ih hnoi mbuo hoc dauh mbuo gorngv bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Janx nyei waac mbuo buatc taux, In God I trust. Yietc norm mbuo bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Naaiv Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac. Bungx dingc hnyouv kaux Ziouv, Singx Nzung Sou 25 zaang da'1 yiemc. Singx Nzung Sou 20 zaang da'7 yiemc. Mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv Ndaawitv Hungh gorngv oc, ninh hnangv nor bungx hnyouv Ziouv. Hnangv nor mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo juangc jienv doqc oc. Hnangv nor Singx Nzung Sou 20 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, maaih deix kaux ninh mbuo nyei mborqv jaax cie, maaih deix kaux ninh mbuo nyei maaz, mv baac yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, maaih mienh kaux naaiv kaux wuov nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Hnangv ih jaax hnoi nor, maaih mienh kaux gong, maaih mienh kaux biauv, maaih mienh kaux nyaanh, maaih mienh kaux muoz-doic, kaux ziex nyungc nyei. Mv baac Ndaawitv Hungh gorngv, yie mbuo kaux Tin-Hungh. Yie mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Kaux joux waac fih hnangv nyei oc. Singx Nzung Sou 25 zaang da'1 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie bungx dingc hnyouv kaux meih. Ninh gorngv jienv nqaengc gorngv naaiv benx ninh ginv ninh nyei sienx fim. Ninh gorngv, Ziouv aah, yie bungx dingc hnyouv kaux meih. Yiem mbuo nyei maengc naaic, nduqc nyungc nduqc dauh mbuo gengh haih bungx dingc hnyouv kaux naaic, mbuo nyei Ziouv hnangv orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo daaih mangc muonc deix Ging-Sou. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv meih, yie mbuo hnangv haaix nor haih bungx dingc hnyouv meih? Se gorngv yie mbuo mv bungx hnyouv meih, yie mbuo hnangv haaix nor haih sienx meih? Yie mbuo haih bungx dingc hnyouv kaux Ziouv, weic Ziouv yietc liuz mv goiv yienc, weic Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh Ziouv. Ziouv se zien, Ziouv se gengh ziepc zuoqv. Ziouv meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac zoux. Weic naaiv yie mbuo gengh haih bungx dingc hnyouv meih. Tov Singx Lingh bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz, bun yie mbuo sienx wuonv Ziouv nyei waac. Mv daan naaiv hnangv, bun yie mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih liepc wuonv yie mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nyei maengc hnangv biauv nor, hnangv meih gorngv nyei waac-fangx nor, bun yie mbuo nyei maengc mv mbaang, mv gunv gorngv maaih duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux buonc daaih, bun yie mbuo nyei maengc mv mbaang weic zuqc yie mbuo bungx dingc kaux Ziouv, bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mv gunv gorngv mbuo muangx boux mengh fienx, fai gorngv mv gunv gorngv mbuo benx haaix nyungc orqc, mienh boux daaih cuotv daaih orqc, Janx nyei waac heuc news. Mv caamx orqc, mbuo buatc haaix nyungc mbuo hnamv daaih. Mbuo mangc, mv gunv gorngv mbuo mangc yiem TV fai mbuo bungx cuotv yiem mbuo nyei iPad fai mbuo bungx cuotv yiem mbuo nyei phone fai mbuo doqc fai orqc, mbuo haiz mienh gorngv fai orqc. Mv caamx naaic mbuo haiz haaix nyungc orqc? Mv daan gorngv yiem mbuo nyei deic-bung, yiem gormx lungh ndiev maaih faanv lunc, maaih ceux lunc. Mv norm buoqc zaangc yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc maaih mienh cuotv daaih yiem ndau domh laangh horngc camv gorx ceux lunc nyei jauv. Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo buatc taux orqc, ga'naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc hnangv. Maaih mienh zuqc kouv, maaih mienh qiex jiez, maaih mienh nzauh, maaih mienh buatc lungh ndiev waaic jienv mingh, maaih mienh ninh mbuo orqc, yiem ninh mbuo deic-bung, mv gunv gorngv yiem haaix norm deic-bung mbuo buatc orqc, maaih deix mienh gorngv ga'naaiv jaaix nor orqc, mv baac zien sic naaic mv zeiz ga'naaiv jaaix, weic zuqc ga'naaiv naaic hnangv wuov nor, mv baac zeiv zanc daaih, nyaanh zanc daaih nor, oix zuqc longc gauh camv deix maaiz ga'naaiv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv ngongh orv naaic mbuo nyanc mv jiex, oix zuqc benx butv-zoih mienh sai maaiz duqv jiex ngongh orv nyanc nor. Mbuo nyei seix zaangc mbuo mv buatc jiex ngongh orv naaiv jaaix jiex. Naaiv gengh mbuo hnamv zaaic nyei, yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Mv daan gorngv ngongh orv hnangv, nyungc-nyungc ga'naaiv lorqc, mbuo buatc taux haaix nyungc faaux jaax nzengc, nyungc-nyungc faaux jaax-zinh nzengc. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei cie, mbuo nyei ndie-sai nyei insurance, fai gorngv mbuo mbungh nyei zinh, mbuo maaiz nyei haaix nyungc jaaix faaux nzengc. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, maaih mienh ninh mbuo cai gorngv orqc, ninh mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh mv wuonv. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor cai nyei orqc, gorngv naaiv yie mbuo naaiv deic-bung naaiv longx jiex deic-bung, ih zanc yaauc jiex deic-bung. Mv baac zien sic nor mv maaih mienh zuqc cai. Gorngv ninh mbuo yiem nyei deic-bung, mv gunv gorngv lungh ndiev haaix norm deic-bung baac, yiem Zong-Guoqv mingh taux Janx-Jieqv deic-bung, yiem taux Meiv-Guoqv deic-bung, norm-norm lungh ndiev, ninh mbuo mv zuqc cai taux gorngv gengh mv wuonv, se gorngv ninh mbuo mangc dingc nor oc. Gengh mv wuonv, maaih ziex nyungc nyei. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Maaih deix ninh mbuo maiv lamh kaux mienh. Maaih mienh ninh mbuo bungx hnyouv dorngc dorngx, maaih mienh ninh mbuo bungx hnyouv dorngc mienh. Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh mbuo zuqc bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Mbuo ganh nyei buonv-deic jiu-baang ni oc, mbuo naaic gaax mbuo nyei jiu-baang, mbuo bungx dingc hnyouv kaux Ziouv nyei fai? Mbuo aengx maaih siec hlaax nyieqc nyei ziangh hoc, dongh zengc njiec ziangh hoc bun mbuo lorz siang-dorngx suiv mingh buoqc zaangc. Mbuo oix lorz, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix lorz siepv-siepv nyei, oix duqv siepv-siepv nyei, oix suiv siepv-siepv nyei, mbuo oix hnangv nor nyei. Mv baac mbuo gengh bungx dingc hnyouv dongh mbuo qiemx zuqc nyei fai? Mbuo lorz jienv nyei ziangh hoc, mbuo haih hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor nyei fai oc? Yie bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Janx nyei waac gorngv, yie bungx dingc hnyouv kaux Ziouv, yie trust Tin-Hungh nzengc, mv maaih yietc norm dorngx bungx nzengc hnyouv ninh. Maaih mienh kaux naaiv kaux wuov nyei, mv baac mbuo gengh zuqc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv zeiz gorngv mbuo nyei jiu-baang hnangv oc, mv baac maaih ziex nyungc. Zoux haaix nyungc Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor gorngv oc? Ninh gorngv zoux haaix nyungc ninh hnangv nor gorngv, gorngv ninh kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei ziangh hoc naaic ninh buangh zuqc haaix nyungc sic? Mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv jiex nyei. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haih jomc jauv. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo jomc za'eix. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo jomc qaqv yiem mbuo ganh nyei maengc. Ndaawitv Hungh naaic ninh nyei win-wangv weih gormx nzengc ninh. Ei baamh mienh mangc nor, ninh ndongc haaix mv maaih jauv cuotv aqv, ninh ndongc haaix zuqc daic aqv. Mv baac Ndaawitv Hungh ninh bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Ninh yaac hiuv dingc gorngv kungx nduqc dauh Ziouv dongh ninh haih bun ninh kaux duqv wuonv. Ih jaax nyei lungh ndiev oc, mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo oix zuqc za'gengh maaih sienx fim nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv la'guaih bungx, mbuo naaic mbuo gengh zuqc faix fim gorx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc maaih sienx fim, mv baac mbuo zuqc maaih faix fim nyei maengc. Mbuo mv la'guaih haih bungx hnyouv duqv haaix nyungc. Mbuo yaac mv la'guaih haih bungx hnyouv duqv haaix laanh mienh. Ih jaax oc, mbuo buatc taux ninh mbuo zaah baamh gen, maaih mienh ninh mbuo zaah taux baamh gen, baamh mienh nyei jauv nor gorngv, mv douc lungh ndiev naaic, baamh mienh bungx hnyouv, bungx hnyouv doic naaic zoqc jiex. Bungx hnyouv doic naaic zoqc jiex yiem ih jaax lungh ndiev, ih gitv lungh ndiev naaic. Zinh ndaangc loz-hnoi nor mbuo buatc mbuo nyei biauv juangc laangz mienh mbuo koi jienv gaengh fai mbuo zungv mv zuqc lorqv gaengh fai mienh mingh mingh daaih daaih naaic mbuo mv zuqc hnangv nor. Ih jaax hnoi yiem mbuo nyei deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev nor, norm-norm deic-bung naaic, baamh mienh bungx hnyouv doic zoqc jiex. Baamh mienh yaac qiemx jiex bungx hnyouv doic nyei zaeqv camv jiex. Ninh mbuo gorngv taux naaic hnangv nor, baamh mienh naaic ninh mv bungx hnyouv doic, ninh mv bungx hnyouv hungh jaa jien fouv, ninh mv bungx hnyouv gong fai mv bungx hnyouv saeng-eix nyei jauv, ninh mv bungx hnyouv mienh cuotv daaih boux mengh fienx news oc, fai ninh mbuo cuotv daaih buatc jaa-sic nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo an faaux jaa-sic ga'naaiv, mienh mv bungx hnyouv jiex, mv bungx hnyouv jiex doic. Weic zuqc haaix nyungc? Mv bungx hnyouv doic nyei baengc naaic guinh jienv mingh. Mv nyungc mv bungx hnyouv doic naaic guinh jienv yiem naaiv lungh ndiev, yietc norm deic-bung caux yietc norm deic-bung naaic mv bungx hnyouv doic. Ih zanc naaic mbuo haih bungx hnyouv haaix nyungc? Mbuo mangc nyei jaa-sic naaic, mienh heuc daaih mbuo zungv maaih deix mv bungx hnyouv, mbuo duqv haaix dauh fai oc, mbuo zieqv mv duqv, mbuo zungv mbuo doic gorngv. Norm baav deic-bung naaic, mbuo fungc haih la'guaih bungx hnyouv oc, nyanc nyei ga'naaiv. Hnangv zungv mbuo mangc taux jaa-sic, norm baav deic-bung naaic nyanc nyei ga'naaiv ninh mbuo goiv zoux daaih oc, goiv an ziex nyungc ga'naaiv daaih, mbuo fungc haih maaih la'guaih nyanc? Maiv doic nyanc. Norm baav deic-bung naaic mbuo fungc la'guaih haih bungx hnyouv maaiz longc nyei ga'naaiv oc. Maaih deix naaic ninh mbuo zorc jaa ga'naaiv daaih gorngv naaic zien ga'naaiv maaic duqv nduov mbuo. Hnangv yie gorngv yiem mbuo nyei phone yie sienx gorngv mbuo fih hnangv nyei hnangv yie nor, hnoi-hnoi naaic maaih janx oc, maaih janx heuc daaih, dongh mbuo zieqv mv duqv nyei oc, ninh heuc daaih nduov mbuo. Mv daan gorngv heuc daaih, fiev nzaangc daaih. Ih zanc mbuo maaih jaa-sic mbuo haih gorngv, o, jaa mienh nor mbuo zuqc an ganh norm dorngx. Hnoi-hnoi mbuo bieqc mingh mangc mbuo gorngv maaih mienh heuc daaih, maaih mienh fiev daaih nduov mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc janx-waaic nduov mienh, maaih mienh camv zuqc nduov liuz, mienh camv mv haih bungx hnyouv weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv dingc haaix nyungc zien, haaix nyungc jaax. Baamh mienh ninh mbuo mv bungx hnyouv doic weic zuqc ninh mbuo maaih ziex setv ziex nzangh nyei mienh, ninh mbuo mv haih bungx hnyouv doic. Ziex nyungc juoqc setv, ziex nyungc fiem-fingx, baamh mienh ninh mbuo mv haih bungx hnyouv weic zuqc ninh mbuo gamh nziex weic buatc cuotv daaih nyei sic. Weic maaih ziex nyungc jaav nyei zoux gong oc. Zoux gorn naaic, maaih ziex nyungc jaav cuotv daaih zoux gorn naaic, pou-tong nyei mienh, mbuo nyei sienx fim oc, mbuo mv maaih sienx fim yiem mienh, mbuo mv haih bungx hnyouv mienh. Se gorngv mbuo mv zaah longx oc, mbuo mv zieqv duqv zien fai jaav, longx fai waaic, horpc zuqc fai mv horpc zuqc nyei. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv naaic nor, maaih mienh camv mienh cuotv daaih hnangv gorngv nduov nyaanh. Ninh mbuo nduov nyaanh liuz nor, wuov zanc maaih mienh gengh zien qiemx zuqc nyei, mbuo zungv mv hiuv duqv bun fai mv bun. Yiem ganh norm guoqv oc, mbuo haiz taux gorngv, o, yie mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Mv baac maaih mienh zuqc nduov liuz, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh qiemx zuqc fai mbuo horpc zuqc bun fai mv horpc zuqc bun, zoux gorn bun mbuo gamh nziex mi'aqv, mv bungx hnyouv mienh. Zoux bun mienh mv hiuv duqv gorngv mienh za'gengh qiemx zuqc nyei. Maaih deix mienh za'gengh qiemx zuqc nyei, mienh yaac mv bun mi'aqv. Weic ih jaax nyei jaa-sic maaih ziex nyungc nduov nyei mienh aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv dongh mbuo mv buatc, mbuo buatc nyei fai mbuo haiz nyei fai mbuo hiuv nyei. Yiem naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, weic maaih mv bungx hnyouv nyei sic. Mbuo buatc oc, lungh ndiev lunc jienv mingh, waaic jienv mingh, buatc mienh gamh nziex ih jaax, mbuo buatc oc, camv jienv faaux yiem nqa'haav hingv, mbuo nzauh taux hoqc ha'nqaang nyei sic. Lungh ndiev nyei jaa-sic naaic siang jienv faaux, camv jienv faaux liuz haih longc nduov mienh zoux ziex nyungc camv jienv faaux. Ih jaax hnoi mbuo buatc oc, ih jaax hnoi mbuo buatc AI oc, computer naaic mienh haih longc daaih baaux mbuo mienh nyei nzung. Baaux dauh ninh qiex, ih jaax naaic mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo qiex naaic mv nangc junh, baaux mv nangc zuqc benx. Mv baac ninh mbuo haih baaux mbuo mienh nzung mi'aqv. Zorqv mbuo zorqv mienh nyei nzaangc an jienv oc, mbuo zorqv nzung qiex an jienv, zorqv mienh nzaangc an jienv, nyungc ga'naaiv ga'haih tengx mbuo baaux daaih cuotv daaih hnangv nor. Zorqv mbuo bieqc mangc nor mbuo buatc nor oc. Ninh mbuo baaux siepv, ninh mbuo haih zoux siepv, oix baaux donc haih zoux donc, ninh mbuo haih tengx zoux nzengc, maaih ziex nyungc jaav nyei ga'naaiv. Zoux gorn mbuo buatc mienh mv daan gorngv fangx, an fangx faaux jaa-sic fai zungv ziex nyungc haih yienc nzengc. Ziex nzunc naaic mbuo buatc oc, haih gorngv nor, Janx heuc daaih nyei jaa-sic naaic, corc yie zieqv duqv phone nor, mv duqv longx fai ziex nzunc ndie-sai Janx oc, ninh mbuo gorngv longc ziex norm dorngx daaih heuc taux mbuo nyei appointment, yie daaih mv zorqv bun bieqc voicemail mingh, mbuo cingx daaih mangc taux, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv, maiv duqv janx waaic fai heuc daaih nduov mbuo fai oc. Mbuo za'naaic gamh nziex mv zipv mv bungx hnyouv mi'aqv. Mbuo buatc ih jaax hnoi oc, mbuo haih bungx dingc hnyouv haaix dauh cuotv liuz Ziouv naaic. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih bungx hnyouv dingc haaix dauh. Mbuo mv haih bungx dingc hnyouv haaix nyungc cuotv liuz Ziouv nyei waac Ging-Sou. Liuz da'faam nyungc mbuo oix hoqc taux oc, weic haaix nyungc mbuo haih bungx dingc hnyouv Ziouv? Weic zuqc kungx Ziouv Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih bungx dingc hnyouv, weic zuqc ninh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo mangc taux ih hnoi nyei oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ih hnoi oc, mbuo naaic gaax ganh, mbuo haih bungx dingc hnyouv kaux haaix dauh cuotv liuz Ziouv? Mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo haih kaux haaix dauh? Mbuo haih, Yesu nyei mienh oc, mbuo kaux Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Corc mbuo doqc Ging-Sou naaic buangv nzengc yiem Singx Nzung Sou 56 zaang 11 yiemc, Cong-Mengh Sou 3 zaang 5 yiemc, 29 zaang 25 yiemc, Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, Matv^tai Sou 12 zaang 21 yiemc, Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc, E^fe^so Sou 1 zaang 13 yiemc, 4 zaang 30 yiemc, camv gorx yie doqc mv hingh. Mbuo nzuonx mingh mbuo ganh doqc mangc. Mbuo haih bungx dingc hnyouv kaux yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz mv goiv yienc nyei Tin-Hungh, hnangv Cuotv I^yipv Sou 3 zaang 14 yiemc nor. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo haih bungx dingc hnyouv Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Haaix nyungc haih yienc jienv mingh naaic, mbuo haih bungx duqv dingc hnyouv. Ndaangc mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, mbuo oix zuqc hiuv Ziouv. Haaix nyungc mbuo mv hiuv naaic, mbuo mv haih bungx hnyouv oc. Maaih mienh gorngv, yie bungx hnyouv. Maaih mienh mbuo laaic duqv gorngv mbuo hiuv nyei, mbuo zungv mv haih bungx hnyouv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo mv haih bungx hnyouv dongh mbuo mv hiuv nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie kuinx mbuo jiu-baang mienh oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac. Haih doqc wuov deix zuqc doqc, mv haih doqc wuov deix zuqc muangx. Hnoi-hnoi mbuo zuqc muangx jienv, hnoi-hnoi mbuo zuqc doqc jienv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih hiuv duqv zien fai jaav. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic ninh bun mbuo haih hiuv duqv gorngv hnangv nor bungx hnyouv ninh. Maengc yiem naaiv baamh gen naaic za'gengh maaih mv zeiz hungh hec. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Yie mv zuqc gorngv taux naaic mbuox mbuo, mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv buangh, mbuo yaac duqv hiuv yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc mbuo hiuv nyei. Maengc yiem naaiv baamh gen naaic mv zeiz hungh hec. Mv gunv gorngv mbuo sienx liuz Yesu fai gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc, yaac buangh jiex nyei, yaac buatc mienh camv buangh jiex nyei. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih bungx hnyouv Ziouv? Maaih deix gorngv yie oix bungx hnyouv Ziouv, mv baac yie buangh zuqc ziex nyungc za'gengh aqc gorx bun yie bungx hnyouv Tin-Hungh. Dongh yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh nyei sic, buangh jienv sic ziangh hoc naaic gauh fatv aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo haaix nor bungx hnyouv Tin-Hungh? Weic haaix nyungc oc? Maaih deix mienh jaa bungx hnyouv Ziouv yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc maaih deix mienh youc jaa leih go Ziouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc? Zoux haaix nyungc mienh hnangv nor, buatc naaic hnangv nor nyei oc. Maaih nyungc ganh nyungc hnangv, weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Mv bungx hnyouv Ziouv nyei mienh buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo jaa leih go Ziouv. Bungx hnyouv Ziouv nyei mienh, bungx dingc hnyouv Ziouv, kaux Ziouv nyei mienh aeqv, ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh, jaa kaux Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv haih kaux duqv wuonv yiem ninh mbuo maengc. Yiem mbuo nyei gorqv-zeic maengc, mbuo yaac maaih qangx haih hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, O Ziouv aac, yie bungx dingc hnyouv kaux meih. Mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih qangx haih taux norm qangx oc, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, dongh mbuo nyei za'eix, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh jomc liuz aqv, mbuo haih ginv bungx hnyouv kaux Ziouv, mv zeiz kaux ganh, mv zeiz kaux mienh, mv zeiz kaux mbuo nyei za'eix, gengh benx sienx fim nyei mbiuv. Nzunc baav naaic Tin-Hungh oix zuqc dorh mbuo mingh taux yietc kang yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo mv maaih dorngx kaux aqv, mbuo mv maaih mienh kaux aqv, mbuo mv maaih haaix nyungc bangc aqv. Liuz mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv, Ziouv aah, yie bungx dingc hnyouv meih. Yie ziangh fai yie daic yiem meih. Ziouv aah, yie bungx dingc hnyouv meih, dongh yiem yie buangh zuqc nyei sic mv maaih dauh tengx yie hnangv meih nor tengx yie. Tov meih liuc leiz. Mbuo nyei maengc zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo hoqc duqv bungx hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo jiez gorn buatc hnangv Baulo gorngv nor, yiem Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Mbuo haih zieqv duqv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hoqc duqv bungx hnyouv Ziouv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc sic mbuo buangh zuqc naaic bun mbuo duqv longx. Corc mbuo mv buangh zuqc naaic nor, mbuo mv hiuv duqv, mbuo yaac mv hoqc duqv, Tin-Hungh yaac mv haih sinx mbuo. Nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc nyei sic naaic bun mbuo duqv longx. Hnangv naaic, hnangv yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo zuqc lorz dorngx naaic hnangv nor bun mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc lorz siang-dorngx naaic bun mbuo longc qangx daux gaux. Hnangv jiex mbuo haiz taux nor, daux gaux weic dorh nyei mienh, weic lorz nyei mienh, daux gaux weic mbuo, mbuo jiu-baang. Mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic mienh, sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Jiu-baang wangc siangx naaic mv zeiz gorngv dorngx, mv baac mbuo qiemx zuqc dorngx gapv zunv nyei. Mv baac wangc siangx jiu-baang naaic dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh. Jienv naaic hnangv nor, mbuo buatc mbuo yaac hiuv duqv gorngv oc, jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Ninh mbuo mouz laanh mienh Tin-Hungh haih longc ninh mbuo zoux maaih buonc gong yiem jiu-baang. Hnangv naaic dongh mbuo mv norm qangx nyei ziangh hoc naaic bun mbuo mouz laanh mienh haih daux gaux, zaah mbuo ganh gorqv-zeic maengc, kauv mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo caux Tin-Hungh hnangv haaix nor, liuz mangc gaax mbuo caux jiu-baang doic hnangv haaix nor, mangc gaax mbuo caux Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor, liuz mangc gaax mbuo caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo nyei zingh ginx naaic hnangv haaix nor. Mbuo zoux naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux, hnangv naaic mbuo naaic daaih da'nyeic joux waac, mbuo haih bungx dingc hnyouv kaux haaix nyungc? Mbuo zuqc bungx dingc hnyouv Tin-Hungh oc, mv baac naaiv mbuo zuqc bungx dingc hnyouv kaux haaix nyungc? Mbuo haih bungx dingc hnyouv Ziouv nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ziouv nyei fiem-fingx, Ziouv nyei juoqc setv. Yiem 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 15 yiemc, 7 yiemc, 2 Saa^mu^en Sou 22 zaang 30 yiemc, Singx Nzung Sou 18 zaang 2 yiemc, Cong-Mengh Sou 30 zaang 5 yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh aeqv, mbuo haih bungx dingc hnyouv Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz mv goiv yienc. Lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, yietc diemv Ziouv nyei waac mv jiex naaic. Se gorngv mv yienc nyei waac, mv jiex nyei waac naaic, mbuo haih bungx hnyouv duqv. Mienh zanc-zanc yienc ninh mbuo nyei waac nor, meih hnangv naaic bungx duqv hnyouv ninh mbuo? Aav dangh ninh mbuo gorngv naaiv, aav dangh ninh mbuo gorngv naaiv, aav dangh ninh mbuo gorngv naaiv. Naaic mbuo mv haih bungx duqv hnyouv naaic. Mbuo haih bungx hnyouv Ziouv nyei jauv, Ziouv laengz nyei waac, Ziouv zoux nyei gong. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh ei jienv naaic zoux, mbuo cingx daaih haih bungx hnyouv ninh. Se gorngv meih hnangv nor gorngv liuz meih mv zoux hnangv naaic oc, mbuo haih aqc duqv bungx hnyouv nyei. Mbuo Ziouv nyei jauv naaic yietc liuz mv goiv yienc. Weic naaiv zorqv mbuo mangc Singx Nzung Sou 119 zaang 27 yiemc, E^se^ken Sou 18 zaang 25 yiemc, Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, Hipv^lu Sou 3 zaang 10 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc, Matv^tai Sou 1 zaang 22 yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc. Mbuo haih bungx dingc hnyouv kaux Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Weic naaiv oc, maaih mienh camv gorngv, O, yie mbuo sienx Yesu lorqc, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv nyungc taux Yesu naaic, meih mv haih sienx oc. Yie hiuv duqv lorqc, maaih mienh mbuo gorngv, yie hiuv duqv zinh ndaangc loz-hnoi mienh aah, mbuo sienx Yesu, mbuo mv hiuv duqv Yesu jauv, goiv gan jienv gorngv liuz naaiv deix waac mbuo sienx, mv maaih yiem Ging-Sou hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mouz laanh mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Weic zuqc Ging-Sou Yesu ganh gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Mv daan hnangv, ninh mbuo zuqc maaih hnyouv yaac zuqc ei zien leiz zaangc. Hnangv naaic mbuo haaix dauh hiuv duqv zaangc Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv maaih hnyouv yaac mv hiuv duqv zien leiz naaic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo gengh mv haih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo oix bungx dingc hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac. Naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic. Mbuo yaac oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc gorngv, Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac, yaac mangc dingc meih njaaux nyei jauv-louc. Fei fangv naaic mbuo maiv linh maiv louc, loz-hnoi zanc, loz-muonz zanc, haaix zanc nyie daaih, haaix zanc maaih qangx, jangx taux Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc sic, mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo maaih baengc, Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh butv baengc oc, ninh mbuo ganh zuqc daux gaux. Liuz heuc jiu-baang nyei gong-mienh mingh caux jienv daux gaux. Mbuo buatc taux gorngv jienv mengh nyei, nzunc baav naaic baengc naaic, mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo buangh zuqc baengc naaic mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mv baac baengc naaic Tin-Hungh longc sinx mbuo nyei sienx fim. Baengc naaic bun qangx mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Baengc naaic bun mbuo zaah taux mbuo nyei maengc. Baengc naaic bun mbuo zieqv taux gorngv, o, mbuo nyei maengc naaic gengh hnangv mouc nor, hnangv da'sioux nor, hnangv miev, hnangv biangh nor, siepv nyei. Mv zeiz maaih deix ninh mbuo mv buatc taux naaic nor, ninh mbuo gorngv, o, camv nyei dauh baav mienh naaic, yie gorngv mbuox mbuo, nyei youz naaic ninh mv zuqc buangh zuqc hoic nyei sic, dongh mv haih dongz aqv. Deix baav ninh corc mv jamv fingx, ninh mv yienc ninh hnyouv, yaac mv goiv ninh maengc. Mv baac Tin-Hungh longc dongh ninh buangh zuqc, hiuv duqv ninh buangh zuqc nyei gengh mv haih dongz, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Buoz-zaux oix zoux zuiz mv baac mv haih zoux aqv. Ninh se daaih jamv fingx. Ninh se daaih jamv ninh hnyouv, se daaih yienc ninh maengc, zieqv duqv Tin-Hungh. Dongh ninh mv haih yangh nyei ziangh hoc, ninh se daaih gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Laanh baav mienh hnangv nor, mv baac mbuo buatc taux naaic, naaic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim. Sienx fim se sienx dingc Ziouv gorngv nyei waac, mv gunv gorngv mbuo mangc mv buatc. Sienx fim naaic hnangv nor. Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor, yie hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, yie ei jienv Tin-Hungh waac. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv ninh hnangv mbuo, mbuo zoux orqv nyei domh mienh, mbuo zungv oix bun longx nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, ninh haiz oix bun longx nyei mbuo. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo qiemx zuqc longc dorngx buoqc zaangc, meih mbuo fungc haih nzauh gorngv Tin-Hungh mv liuc leiz ziangx dorngx. Deix baav mv zeiz dorngx dongh mbuo oix nyei, mv baac ndongc haaix maaih norm dorngx Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc bungx hnyouv Ziouv. Bungx hnyouv Ziouv naaic oix zuqc maaih sienx fim. Sienx fim naaic zuqc sienx dingc Ziouv gorngv nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo mangc mv buatc hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, sienx fim se sienx dingc, bungx dingc hnyouv Ziouv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic. Bungx dingc hnyouv kaux Ziouv nyei mienh, jiez gorn yiem ninh mbuo bungx dingc hnyouv bun Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc, bun Ziouv yienc mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac dorh mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc camv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv la'guaih sienx. Mbuo baaux nzung gorngv sienx Yesu mv zeiz zoux haaix nziaauc nor. Mv baac maaih mienh camv nyei, ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo zoux hnangv haaix nziaauc nor. Tin-Hungh nyei waac mengh gorx, Tin-Hungh cing-nzengc nyei. Mv baac ninh mbuo buatc Tin-Hungh waac mengh nyei, mv baac ninh mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac mengh nyei gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, ninh mbuo zoux nyungc zuiz, mv baac ninh gorngv ninh mbuo mingh tin-dorngh nyei. Mbuo buatc taux Ging-Sou naaic nqaengc gorx, bun Ziouv nyei waac sinx mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac dorh mbuo nyei maengc naaic gengh jienv gorx bun mbuo sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic gengh jienv jiex bun mbuo oc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux, weic haaix nyungc mbuo bungx dingc hnyouv kaux Ziouv? Weic Tin-Hungh mv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc. Mbuo haih kaux Ziouv naaic weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc. Mbuo fungc haih bungx hnyouv dongh zanc-zanc yienc nyei mienh? Mbuo mv haih bungx hnyouv oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, ninh hnangv nor gorngv ninh daaih hnangv nor oc. Ninh nyei waac naaic mv yienc, mbuo se haih bungx hnyouv. Hungh jaa naaic zanc-zanc yienc jienv oc, mbuo mv haih bungx hnyouv. Zoux saeng-eix mienh zanc-zanc yienc jienv oc. Box mengh fienx nyei mienh zanc-zanc yienc jienv. Mbuo mv haih bungx hnyouv, mv baac Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, mbuo haih bungx hnyouv. Weic haaix nyungc mbuo haih bungx dingc hnyouv kaux Ziouv oc? Da'nyeic nyungc, weic Ziouv ziepc zuoqv. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang 14 yiemc, Laauc Yaangh Sou 19 zaang 11 yiemc, mbuo fungc haih bungx hnyouv mv ziepc zuoqv nyei mienh? Ninh mbuo gorngv nzunc liuz, aav dangh ninh mbuo zoux ganh nyungc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux naaiv, ninh mbuo yienc naaiv yienc naaiv, aav dangh ninh mbuo nzuonx mingh zoux wuov. Mbuo fungc haih bungx hnyouv naaic mv ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo pou-tong nyei mienh zungv gorngv mienh mv ziepc zuoqv, mbuo zungv mv bungx hnyouv aqv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, haih bungx dingc hnyouv kaux Ziouv naaic, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh gengh ziepc zuoqv nyei. Mv daan hnangv, weic zuqc Ziouv ei jienv ninh za'eix, ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Matv^tai Sou 6 zaang 10 yiemc. Mbuo naaic mbuo fungc haih fungx hnyouv, haih bungx hnyouv dongh mienh mv ei jienv ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Mienh gorngv ninh mbuo zoux naaiv, gorngv ninh mbuo zoux naaiv, mv nzunc ninh mbuo laengz, mv nzunc ninh mbuo laengz, dangh ninh mbuo aengx zoux ganh nyungc mi'aqv. Nyungc mienh maaih hnangv naaiv bungx hnyouv duqv oc. Ninh mbuo laengz 10 nzunc, ninh mbuo mv ei 10 nzunc ninh nor, mbuo mv haih bungx hnyouv ninh mbuo mi'aqv. Mv baac maaih mienh haih ginv bungx hnyouv dongh nyungc mienh nyei lorqc. Mv baac mbuo mv horpc zuqc bungx hnyouv, mv baac maaih mienh haih ginv hnangv nor nyei. Weic zuqc naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex setv ziex nzangh nyei mienh. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo zuqc mienh gorngv-baeqc nduov, mv baac ninh mbuo corc bungx hnyouv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv ninh ei jienv ninh za'eix, ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Tin-Hungh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh mbuo. Ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Yesu gorngv mbuo hnangv nor zoux mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, ninh ei jienv naaic laengz, ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'feix nyungc oc, mbuo haih, weic haaix nyungc mbuo haih bungx dingc hnyouv kaux Ziouv oc? Weic Ziouv zoux mbuo kaux duqv wuonv nyei dorngx, mbuo haih bungx hnyouv ninh. Mbuo fungc haih bungx hnyouv dongh mv wuonv nyei mienh. Haaix nyungc mv wuonv naaic mbuo mv haih bungx hnyouv oc. Tin-Hungh naaic ninh kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo haih bungx hnyouv ninh hnangv Singx Nzung Sou 62 zaang 8 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, gengh Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo oix zuqc gorngv fih hnangv nyei. Hnangv Ndaawitv Hungh, hnangv fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Meih se yie ndaauh kaux nyei dorngx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic wuonv nyei dorngx, yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuov dauh. Singx Nzung Sou 91 zaang 2 yiemc. Mbuo hnangv nor fai mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Meih mbuo bungx dingc hnyouv Tin-Hungh nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Mv zeiz bungx deix, mv bungx deix. Mv baac bungx dingc. Mbuo mienh waac gorngv bungx dingc naaic, maaih eix leiz gorngv naaiv naaic fangx naaic hnangv nor, zinh ndaangc yie mbuo lunx nyei wuov, yie mbuo mingh wuov wuic wuov, ninh gorngv, Meih hoqc bungx hnyouv doic nor. Ninh mbuo heuc meih faaux mingh maaih diuh hlaang nor, souv jienv ninh mbuo faaux mingh caaiv jienv diuh hlaang. Ninh mbuo heuc yietc guanh mienh lunx mienh zueiz jienv yiem jienv ga'ndiev oc, ninh mbuo sung jienv ninh mbuo buoz. Hoqc bungx hnyouv doic nor. Ninh gorngv, Meih faaux gu'nguaaic mingh, meih souv jienv liuz meih da'gaang king oc, liuz wuov deix yiem ga'ndiev zipv meih nor. Liuz hoqc bungx hnyouv doic, mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv, Maengx haaix dauh nzorng mbuo wuov deix naaiv, dauh mbuo nor deix mv zipv longx, mbuo ndortv ga'ndiev naaiv gengh se mv hiuv duqv hnangv nor zoux loh. Fai gorngv mbuo hoqc bungx hnyouv doic, nda'haaix maaih mienh zipv yie nyei, yie king njiec duqv mi'aqv. Yie mbuo hnangv nor zoux oc, liuz naaiv wuov nzunc hnoi nqa'haav yie benx die daaih oc. Yie benx die daaih liuz nor, nyei dorn naaic ninh loc faaux wuov slide wuov nyei dorngx wuov, ninh mbuo geh wuov, mienh faaux gu'nguaaic mingh nor, ninh mbuo huix njiec wuov. Liuz maaih nzunc ninh faaux hlaang nyei, ninh gorngv mbuox ninh, Hei, dorn aac, meih biu njiec daaih yie zipv meih aqv. Yie mangc gaax ninh bungx hnyouv yie fai mv bungx niaa. Liuz nor biu njiec yie zipv meih nor, go hlaang deix nyei oc. Liuz nor buatc ninh mv nangc oix souv jienv gu'nguaaic hlaang nyei biu oc. Liuz buatc ninh njiec dien njiec dien dongz dien daaih liuz, mangc daaih ninh biu nor daaih daaih, zorqv yie mv zipv ninh nor daaih zong zuqc yie, yie yiem ga'ndiev mi'aqv nyei eix leiz. Ninh hnamv hnangv nor, ninh daaih biu njiec nyei nza'hmien daaih yietv qam jienv ninh oc, haetc haetc nyei. Liuz ninh hiuv duqv gorngv, Ov, hnangv nor nor, yietc nzunc hnangv nor zoux liuz hnangv. Dieh nzunc nyei naaiv mingh wuov douc yie gorngv, Hei, meih faaux daaih duqv njiec haaix nor, meih biu daaih duqv mi'aqv, yie zipv meih nor. Ninh mv gamh nziex oc, wuov nzunc naaiv pien deix maaih ninh daaih biu daaih hungx jienv daaih aqv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh biu nor yie zipv ninh aqv. Naaiv naaic hnangv nor eix leiz hnangv nor, mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh, bungx dingc hnyouv Tin-Hungh naaic hnangv nor, hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, ninh maaih win-wangv weih gormx nzengc. Corc mbuo doqc taux loz-ngaengc waac mbuo hiuv nor, maaih ziex nzunc ninh mbuo win-wangv zunc jienv ninh daix aqv, taux fatv gorngv fungc aqv, ninh mangc daaih ninh biaux mv cuotv aqv. Mv baac Tin-Hungh njoux ninh. Ndaawitv Hungh ninh gorngv, ninh hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv ninh kaux wuonv Ziouv. Mv baac ninh kaux Ziouv nduqc nyungc hnangv, ninh gorngv ninh bungx dingc hnyouv Ziouv. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, Yie kaux wuonv Ziouv. Maaih mienh kaux ninh zoux hungh oc, maaih mienh kaux mborqv jaax nyei cie, maaih mienh kaux maaz cie, maaih mienh kaux ziex nyungc nyei za'eix. Mv baac ninh kaux Ziouv. Maaih mienh ih jaax hnoi naaic hnangv nor, maaih mienh naaiv seix zaangc ih jaax naaic fih hnangv nyei. Mbuo buatc mienh kaux naaiv kaux wuov nyei, yie saauv mv hingh mienh kaux nyei ga'naaiv oc. Mienh kaux ziex nyungc baamh gen nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh kaux gong, maaih deix mienh kaux nyaanh, maaih deix mienh kaux hmuangv doic, maaih deix mienh kaux mienh, maaih deix mienh kaux hungh jaa, maaih deix kaux ziex nyungc, kaux cien-ceqv muoz-doic ziex nyungc oc. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc naaic, mbuo zuqc zieqv duqv yietc norm dorngx oc, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Meih mbuo zuqc ginv bungx hnyouv Ziouv, ginv bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Mbuo zuqc bungx dingc liuz mbuo kaux nyei aqv. Naaiv hnangv nor, bungx dingc Tin-Hungh liuz kaux nduqc dauh hnangv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laaic gorngv mbuo haih kaux duqv mbuo nyei, hnangv yie gorngv, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv nyei oc. Mbuo maaih haaix nyungc sic butv baengc fai naaic, mbuo maaih hmuangv doic buangv nzengc orqc, mv maaih haaix dauh mbuo kaux duqv wuonv cuotv liuz Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nduqc nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv naaic Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv maaih mienh. Deix baav mbuo maaih fu'jueiv tengx deix mbuo, maaih domh mienh tengx deix mbuo, maaih muoz-doic ceix tengx deix mbuo nyei orqc. Mv baac mv maaih haaix dauh mbuo gengh haih kaux duqv wuonv hnangv Tin-Hungh nor. Kungx Ziouv Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv orqc, bun mbuo haih kaux duqv wuonv yiem naaiv baamh gen, dongh mbungh mbienv nyei baamh gen. Yiem naaiv baamh gen dongh mbuo buangh zuqc ziex nyungc hnangv nziaaux buonc daaih. Ging-Sou naaic ninh longc nziaaux longc wuom-laangc orqc, sic naaic hnangv nziaaux hnangv wuom-laangc liemh zeih cuotv daaih nyei. Liemh zeih haih maaih sic cuotv daaih. Mbuo buatc orqc, hnangv Maako Sou 4 zaang 35 yiemc taux 41 yiemc nor, mbuo zuqc bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv gengh ziepc zuoqv nyei. Ziouv yietc liuz caux mbuo yiem. Dongh mbuo mau nyei ziangh hoc naaic, Ziouv bun mbuo henv faaux. Dongh mbuo baamh mienh orqc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic ziangh hoc, Tin-Hungh longc daaih sinx mbuo, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh zoux nyei bun mbuo duqv longx. Aqc duqv bun mbuo nyei, mbuo buangh zuqc sic naaic hnangv nor bun mbuo duqv longx. Hnangv yie gorngv nor, yie zinh ndaangc nzunc baav mbuo cai gorngv mbuo buangh nyei sic hnangv duqv longx orqc. Mv baac yie jangx zuqc nyei zaux mun daaih liuz, 4 hlaax nyieqc yie mv haih yangh jauv orqc. Yie zueiz jienv wuov yie hnamv taux ziex nyungc nyei bun yie duqv longx nyei. Liuz yiem naaic daaih orqc, m'nzunc sic buangh liuz nyei maengc liuz, bun yie ganh maaih hnyouv korv-lienh dongh mienh nyei zaux mun nyei mienh, dongh mienh maaih sic yiem taux ninh mbuo zaux nyei mienh, bun mbuo buatc taux buatc ninh mbuo yangh jauv aqc nyei mienh, bun yie aengx gauh maaih janx nyei waac gorngv compassion, maaih hnyouv aengx gengh korv-lienh deix. Sorv yie ganh mv zuqc hnangv nor naaic. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc naaic, yie bieqc poux nor, yie buatc mienh yangh jauv donc deix fai haaix nor, yie gorngv, o, guangc ziangh hoc yie tiux mingh siepv nyei mingh ndaangc liuz, mv hnamv taux diuh nyungc. Mv baac nqa'haav taux mbuo ganh liuz, mbuo zieqv duqv daaih liuz nor, mbuo ganh hoqc duqv nyungc. So naaic nyungc-nyungc sic cuotv daaih gengh benx longx nyei. Yiem mv haih bungx hnyouv nyei, yiem naaiv lungh ndiev naaic, yiem mv haih bungx hnyouv nyei lungh ndiev orqc, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Mbuo zuqc bungx dingc hnyouv Ziouv hnangv. Yiem kaux mv wuonv nyei lungh ndiev naaic, mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih mienh camv yie gorngv, yie mv haih bungx hnyouv meih aqv. Dauh baav mienh wuov zoux sic daaih camv gorx ziex nyungc ziex nyungc nyei, mbuo mv haih bungx hnyouv, mbuo yaac mv horpc zuqc bungx hnyouv orqc. Maaih deix mienh mv zeiz gorngv, maaih deix mienh wuov gorngv, yie yienc nyei naaiv yie bungx hnyouv meih, mv zeiz orqc. Mienh yienc mv baac mbuo zuqc mangc gaax ziangh hoc lauh nyei, mangc gaax ninh mbuo gengh yienc nyei fai. Maaih deix naaic nzuih gorngv wuov zanc hnangv mv gengh yienc. Mbuo mv haih bungx hnyouv, weic zuqc mbuo yaac mv oix zuqc nduov orqc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc jaa-sic naaic, zorngv mbuo hnangv nor nor, mv zeiz hnangv nor nor, mbuo mv bungx dingc hnyouv Ziouv, mbuo mv kaux Ziouv. Mbuo naaic gaax hnangv nor, hnangv nor naaic, se gorngv yie oix bungx dingc hnyouv kaux Ziouv naaic hnangv haaix nor? Yie hnangv nor sienx Ziouv, sienx Ziouv gorngv nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, Ging-Sou orqc. Weic naaiv yie kungx kuinx mbuo gorngv mbuo hnoi-hnoi zuqc muangx Ging-Sou, hnoi-hnoi zuqc doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei mienh, yie sienx dingc orqc, mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Se gorngv hnoi-hnoi mbuo muangx Ging-Sou nyei waac nyei, mbuo yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh nyei, mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic baac, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc ndanc dongz, maaih haaix nyungc baac, mbuo maengc naaic wuonv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv yietc hnoi leih go Ziouv, yietc hnoi nitv fatv Ziouv, yietc hnoi gan longx Ziouv, yietc hnoi mv gan longx Ziouv. Mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo maengc naaic hnangv janx nyei waac gorngv nor, mv zeiz gorngv mbiaangc nyei, mv zeiz gorngv longx nyei nzunc nzunc, mv baac mbuo maengc wuonv nyei yiem Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc, mbuo zuqc bungx dingc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbuoqc Ziouv gunv mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac gunv mbuo. Mbuo kaux yaac sienx gorngv Ziouv gengh longx haic bun mbuo. Ninh nyei za'eix, ninh nyei ziangh hoc naaic dunh yunh nyei. Ninh laengz nyei waac naaic ninh ei jienv zoux, mv gunv gorngv ninh nyei ziangh hoc mv zeiz mbuo nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv mienh, aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv ziex nyungc weic zuqc maaih ziex nyungc jaav nyei. Mbuo haiz taux naaic mbuo mv haih bungx hnyouv. Ih zanc naaic maaih ziex nyungc cuotv daaih jaa-sic fai mienh an faaux jaa-sic fai naaic mbuo mv haih bungx hnyouv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mienh zoux daaih nduov mbuo orqc. Yiem naaiv mbuo buatc mienh jieqv nyei zoux daaih mbopv baeqc nyei, mienh hlo zoux benx mienh jaic, mienh gox zoux benx mienh lunx mi'aqv. Zoux mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav mi'aqv, liuz mbuo mv haih bungx hnyouv. Mienh heuc daaih bun mbuo maaih deix zungv gengh zien nyei, mbuo mv hiuv duqv ga'naaiv gengh zien fai jaav mi'aqv. Mv baac yie gorngv lungh ndiev naaic aqc duqv mbuo bungx hnyouv, mbuo gengh zuqc longc cong-mengh zaah, zuqc longc cong-mengh samx. Mv baac yietc nyungc naaic mbuo haih bungx dingc hnyouv naaic mbuo nyei Tin-Hungh. Yietc nyungc naaic mbuo haih bungx dingc hnyouv naaic Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux nyei Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh naaic ninh benx zien nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo gengh haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie mv haih bungx hnyouv nyei, yietc nyungc mv haih bungx hnyouv hnangv yie gorngv nor. Mbuo mangc yietc nyungc mienh gorngv yietc nyungc, hnangv sorng qaqv nor. Mangc wuov dauh ninh gorngv meih sorng qaqv zuqc hnangv nor zoux, mangc wuov dauh gorngv mv duqv hnangv nor zoux. Mangc wuov dauh gorngv heuc nyanc hnangv nyungc, mangc wuov dauh gorngv heuc mv duqv nyanc naaic. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc haih bungx hnyouv duqv aqv. Mv baac se gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mbuo ei jienv, mbuo haih bungx hnyouv naaic. Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei mbuo zoux ei jienv naaic, weic zuqc Tin-Hungh naaic hnangv nor orqc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie hiuv duqv gorngv, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc cuotv daaih aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv, fai haaix dauh bun mbuo aqc duqv bungx hnyouv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv se gorngv mbuo mv bungx hnyouv doic nor aqc nyei. I hmuangv haih bungx hnyouv doic naaic gengh aqc haic. Hmuangv doic haih bungx hnyouv doic naaic aqc haic. Jiu-baang doic mv bungx hnyouv doic naaic gengh aqc haic. Mv baac yie gorngv oc, maaih deix mienh zoux nyei sic bun mbuo aqc duqv bungx hnyouv. Mv baac yietc dauh dongh mbuo haih bungx hnyouv naaic Tin-Hungh, bun mbuo mouz laanh mienh mangc dingc Yesu, mangc dingc ninh nyei waac, mangc ninh zoux nyei gong, mangc ninh juoqc setv, mangc ninh fiem-fingx, bun mbuo hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bun mbuo jaa bungx hnyouv Tin-Hungh, weic mbuo hiuv duqv ninh, bun mbuo jaa haih hnamv ninh, jaa haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo mv maaih haaix nyungc haih bungx hnyouv duqv. Mbuo haiz mienh gorngv naaiv gorngv wuov, yietc hnoi naaic mienh gorngv ziex nyungc. Janx nyei waac ninh gorngv, ih jaax hnoi mbuo gengh zuqc longc cong-mengh samx weic zuqc yietc hnoi naaic mbuo maaih ziex nyungc mienh gorngv ziex nyungc. Nyic hnoi yie mbuo gapv zunv wuov, yietc zungv zunh doz mienh gapv zunv daaih yie mbuo caangh laangh gorngv taux yietc nyungc naaic. Ninh mbuo gorngv taux yietc nyungc naaic, ih jaax hnoi mbuo maaih ziex nyungc qiex gorngv cuotv daaih, maaih ziex nyungc voice, ziex nyungc information cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Yietc hnoi mbuo haiz naaiv haiz wuov, mbuo buatc naaiv buatc wuov, mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc zien, haaix nyungc haih bungx duqv hnyouv, haaix nyungc bungx duqv hnyouv. Mv zeiz weic zuqc ziex nyungc naaic, mbuo laaic duqv zien nyei zuqc nduov. Mbuo mangc naaic, mbuo bieqc mingh mangc naaic yiem jaa-sic naaic, maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo zingh ginx oc, ninh mbuo laaic duqv zien nyei, mv baac mv zien zuqc nduov. Ninh mbuo horpc zuqc bungx hnyouv nyei ninh mbuo mv bungx hnyouv, mv horpc zuqc bungx hnyouv nyei ninh mbuo bungx hnyouv dorngc, hoic ninh mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh oc, yietc nyungc mbuo mv zuqc cai mbuo haih bungx hnyouv naaic Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, hnangv yie gorngv nor, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, haih bungx hnyouv ninh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx mv goiv yienc, weic zuqc ninh se Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo haih bungx hnyouv nyei. Deix baav mbuo mv haih bungx hnyouv mienh, mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Deix baav mbuo buatc nyei sic oc, mbuo mv haih bungx hnyouv haaix nyungc. Mv baac yietc nyungc yie oix kuinx mbuo gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv bungx dingc hnyouv kaux Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Haaix nyungc mbuo kaux mv wuonv, bangc mv wuonv, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh mbuo haih kaux duqv hnangv. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo jangx duqv haaix nyungc camv, mv baac mbuo jangx gorngv yiem naaiv mingh yie buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, yie oix hoqc bungx hnyouv Ziouv. Yie oix gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ziouv aah, yie bungx dingc hnyouv meih. Maaih win-wangv weih gormx yie, mangc daaih yie zuqc daic aqv, yie bungx hnyouv meih. Nyei maengc buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, mangc daaih yie haih ndortv gong nyei fai, yie bungx hnyouv meih. Maaih ziex nyungc yie haih zuqc hoic fai ni, yie bungx hnyouv meih. Yie haih zuqc nyei maengc nyei fai ni, yie bungx hnyouv meih. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai orqc? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, se gorngv ih hnoi yie mbuo hoqc duqv yietc nyungc hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, yie mbuo bungx dingc hnyouv kaux Ziouv. Yie mbuo gengh haih hnangv nor gorngv cuotv daaih, gengh hnangv haaix nor ziangh yiem yie mbuo maengc, yiem yie mbuo buangh zuqc nyei sic nyei fai? Yie ganh nyei maengc, yie zuqc naaic taux yie ganh, Ziouv aah, Ziouv paaiv yie goux Ziouv nyei ba'gi yungh nyei mienh. Yie gengh bungx dingc hnyouv gorngv Ziouv oix lorz dorngx bun yie mbuo daaih, mingh duqv siang-dorngx buoqc zaangc nyei. Yie gengh bungx dingc hnyouv Ziouv, yie gengh kaux dingc Ziouv nyei fai? Yie hiuv duqv gorngv zien nyei baamh mienh yie mbuo zuqc zoux nyei gong, yie mbuo zuqc mingh lorz nyei, mv baac yie mbuo bungx hnyouv Ziouv koi mienh nyei hnyouv daaih zipv yie mbuo nyei fai? Hungh heic nyei gorngv gengh aqc duqv gengh zoux, bungx hnyouv naaic gengh aqc haic. Weic zuqc yie mbuo maaih zuqc mun camv-nzunc, zuqc mienh nduov camv, zuqc maaih ziex nyungc hoic camv bun yie mbuo aqc duqv bungx hnyouv Zaangc Diex. Aqc duqv bungx hnyouv doic, aqc duqv bungx hnyouv mienh, aqc duqv bungx hnyouv ga'naaiv, aqc duqv bungx hnyouv dongh yie mbuo buatc nyei, aqc duqv bungx hnyouv yie mbuo haiz nyei. Mv baac yietc nyungc yie mbuo haih hiuv duqv dingc, yie mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv, yie mbuo haih ginv bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv yie mbuo Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zeiz gorngv zuqc ginv hnangv, yie mbuo oix zuqc. Se gorngv yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv naaic, yie mbuo fai gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh? Yie mbuo hnangv haaix sienx Ziouv gorngv yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv? Yie mbuo hnangv haaix sienx Ziouv gorngv yie mbuo mv ei Ziouv naaic? Mv haih, Zaangc Diex. Ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei oix hungh heic nyei sienx, oix hungh heic nyei yiem, oix hungh heic nyei ziangh. Mv baac Zaangc Diex, meih gorngv jienv mengh nyei, meih gorngv haaix dauh oix gan meih, oix zuqc siev jienv ganh, ndaam jienv ganh nyei nziepc zaangc jaax gan jienv meih mingh. Meih gorngv mbuox butv-zoih jiex dauh mienh gorngv, maaic nzengc nyungc-nyungc gan meih mingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnangv naaiv siev jienv nyungc-nyungc liuz gan Ziouv nyei fai? Ziouv maaih ganh gorngv jienv waac-meiv caux waac-beiv. Ninh gorngv maaih dauh mienh cuotv wuov ndeic mingh, buatc nzong ndeic nor, buatc maaih jiem-buv jaaix haic yiem wuov ndeic, nzuonx biauv mingh maaic nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei, mingh maaiz wuov nzong ndeic. Se gorngv yie mbuo lorz Ziouv nyei mienh, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv Ziouv jaaix jiex nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc. Dieh nyungc naaic yie mbuo mv funx jaaix yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo hnangv naaic nyei fai? Mv maaih haaix nyungc daaih nzaeng yie mbuo nyei hnyouv, mv maaih haaix nyungc daaih doix-dekc yie mbuo nyei hnyouv, mv maaih haaix nyungc daaih baeng yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zunv dingc bun Ziouv nduqc dauh gunv yie mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai? Zaangc Diex, yie mbuo hoqc taux norm hoc-dauh naaiv, hungh hec nyei, mv baac gengh aqc duqv zoux haic. Mengh baeqc taux gorngv bungx hnyouv Ziouv naaic hungh hec nyei bieqc hnyouv, mv baac gengh zoux ei naaic gengh aqc nyei. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gengh sienx Ziouv, sienx Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac dorh yie mbuo yiem yie mbuo buangh zuqc nyei nyungc sic. Ih hnoi yie mbuo buangh nyei fai ni? Njang hnoi yie mbuo buangh fai ni? Hnangv hnoi yie mbuo buangh fai ni? Mv gunv gorngv yie mbuo buangh nyei, bun yie mbuo bungx dingc hnyouv Ziouv, kaux Ziouv, juix nyungc-nyungc yie mbuo buangh nyei mingh bun Ziouv, mbuox Ziouv tengx yie mbuo liuc leiz. Sienx gorngv Ziouv nyungc-nyungc Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo maengc naaic, weic bun yie mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.